Forseti ASÍ segir að launafólk ætli ekki að sitja hjá á meðan aðrir velta alveg hækkunum út í verðlagið. Verðbólgan jókst í júlímánuði og heldur áfram að vera þrálát. Forsætisráðherra Ísraels ávarpaði Bandaríkjaþingi í kvöld undir standandi lófataki þingmanna. Á annað hundrað hafi verið drepin í borginni Khan Yunis á Gaza síðan Ísraels her hóf umfangsmiklar árásir þar á mánudag. Stór hluti þjóðvega landsins of mjór og bundisleitla á meira en 2000 kílómetrum komið fram yfir endingartíma. Ekki hefur reynt meira í Danmörku undanfarið árið frá upphafi mælinga. Starfsfólki í ferðaþjónustu vonar flest að bráðum stytti upp. Ungmenni á Akureyri segja framboð á afþreyingu hafa dvínað með árunum. Því sem mikilvægt að rekstur eina kvikmyndahús bæjarins leggist ekki af. Komið sæl. Verðbólga mældi 6,3% í júlí og hækkaði tæplega 0,5% á milli mánaða. Forseti ASÍ segir veruleg vonbrigði að verðbólgan hafi ekki haldið áfram að minnka. Síðustu 12 mánuði hefur vísitala neysluverðs hækkað 6,3% og 4,2% án húsnæðis. Verð á fatnaði og skóm lækkaði á milli mánaða sem og húsgögn og heimilisbúnaður. Matvöruverð hækkaði hins vegar 1,1% og reiknu húsaleiga 0,5%. Flugfargjöld til útlanda hækkuðu 16,5%. Forseti ASÍ segir veruleg vonbrigði að verðbólgan hafi ekki minnkað. Við reiknuðum með því að það væri svona komið í þennan fasa að verðbólgan væri svona stig minnkandi. Þannig að þetta eru veruleg vonbrigði að þetta skuli gerast með þessum hætti. Kostnaður vegna húsnæðis, hita og rafmagns hefur hækkað tæp 12% á síðustu 12 mánuðum. Finnbjörn segir nauðsynlegt að lækka stýrivexti til að skapa jafnvægi á húsnæðismarkaði. Og þá er orðið bara störu keppni við Seðlabankans við húsnæðismarkaðinn og markaðurinn hann breytist ekkert á meðan er ekki byggt þannig að það verði jöfnuð, sem sagt að það framboð og eftirspurn verði jafnað og það tekur einhver ár. Og Seðlabanki getur ekki haldið stýrivöxtum óbreyttum allan þann tíma. Finnbjörn segir fólk búið að missa trú á að efnahagsástandið fari batnandi. Allir séu að reyna að bjarga sínu með því að setja allar hækkanir út í verðlagið. Þegar tveir veigamiklir þættir verðbólgunar, matarkarfan og húsnæðisliðurinn, hækki á sama tíma, þá aukist verðbólgan. Og þetta segir okkur að þau skilaboð sem Seðlabankin er að gefa út í samfélagi með því að lækka ekki, Seðlabankin hefur bara ekki trú á því að þetta sé að skána og þá eru allir að bjarga sjálfum sér og setja allt út í verðlagið og launafólk mun ekkit sitja hjá í þeim efnum. Telur þetta hafa geta haft áhrif á kjarasamningana? Að sjálfsögðu hefur þetta áhrif á kjarasamninga. Við erum með sem sagt endurskoðunar ákvæði í byrjun árs 2025 og ef að verðbólgan verður ekki farið niður fyrir 4,9% þá hefur þetta áhrif. Verðbólgan hefur á undanförðum misserum verið afar þrálát og einungis minnkaðum tæft 1,5% á síðustu 12 mánuðum. Hún mældi 7,6% í júlí í fyrra og fór upp í 8% í september. Á þessu ári hefur hún verið að mælast í kringum 6-7%. Hún var mest í mars eða 6,8% og minnst í síðasta mánuði þegar hún mældist 5,8%. Stýrivextir hafa verið óbreyttir frá því ágúst eða 9,25%. Flestir sem fréttastofa talaði við í dag segjast finna fyrir verðbólgunni. Finnir þú fyrir verðbólgunni? Já, mér finnst nú margt búið að hækka og ég held að flestir tekja eftir því, hvort það séu bara almennir hlutir eða lán eða álíka hlutir. Svo býðum við öll eftir þetta læki og það gerist hægt. Kannski svona matarinnkaupum annað, en við erum með fasta vexti á lánin okkar, þannig að það kannski hjálpar helling. Ég finn fyrir verðbólguna sérstaklega börnin mín sem hafa tekið lán, keypt sér íbúð og hækka lánin alveg upp úr öllu valdi. Og þarna, já, það er fyrst og fremst þannig, lánin hækka. Já, ég held að ég finni fyrir henni eins og allir aðrir. Og hvernig þá? Bara gífilega mikla hækkanir á matvöru og allri þjónustu og öllu bara. Ég tala nú ekki húsnæðislánin og allt það. Ríkislögreglustjóri hefur í samráði við lögreglustjóran á Suðurnesjum fært almannavarnastig á hættustig í ljósi kvikusöfnunar í Svartsengi. Hún gæti endað með kvikuhlaupi eða eldgosi innan fárra vikna.
Áður var í gildi óvissustig. Hættustig er sett á ef til dæmis heilsu og öryggi manna, umhverfis eða byggðar, er ógnað af náttúruvöldum. Neyðarstig er hæsta stig og því hefur nokkrum sinnum verið lýst yfir síðan í nóvember þegar kvikuhlaup eða eldgos hófust. Samráðsfundur almannavarnadeildar var haldinn með viðbragðs- og hagaðilum í dag. Bláa lónið er opið og gistiheimili Northern Lights Inn. Í tilkynningu lögreglustjórans á Suðurnesjum segir að þétt riðið net gasmæla sé á starfsvæði Bláa lónsins. Lögreglustjórinn mælir eftir sem áður alls ekki með því að íbúar dvelji í Grindavík. Á annað hundrað hafði verið drepinn í borginni Khan Yunis og Gaza síðan Ísraels her hóf umfangsmiklar árásir þar á mánudag. Prófessor í Mið-Austurlandafræðum telur líkur á að ísraelsk stjórnvöld færi herlið á Vesturbakkan eða að landamærum Líbanons á næstunni. Strax á mánudag tóku særðir og látnir að streyma á Nasser-sjúkrósið í Khan Yunis. Let me tell you about the first four or five cases that I saw myself. One was a child whose face was blown open. He was managed and we moved on. The second was a woman whose entire back was shrapnel injuries and burns and her forefoot almost amputated traumatically. The third was a male with his calf almost entirely exploded off. The fourth was a young girl with a head injury, an eye injury, but also burns to her three limbs. Að minnsta kosti 150.000 hafa lagt á flótta frá borginni. 80% landsvæðis Gaza hefur ýmist verið rýmt eða skilgreint sem bannsvæði af Ísraelsher. Eyðileggingin sem hefur átt sér stað og mannsfallið sem hefur átt sér stað sem alveg gífurlegt og við vitum raun og ekki hversu mikið það en að það bendir ekki til þess að það sé neitt endir á því að því hvernig ætlar að frelsa þessa gísla, hvernig ætlar að binda enda á Hamas samtökin. Magnús telur líkur á að ísraelsk stjórnvöld færi hluta herliðsins á næstunni. Þess að uppfylla aðra svona áætlunir, til dæmis á Vesturbakkunum, hugsanlega eitthvað í Líbanon, þess að auka umráðasvæði þeirra og auka þannig öryggi þeirra á þessum slóðum. Hann segir ákveðin öfl innan ríkisstjórnarinnar í Ísrael líta á þetta sem kjöri tækifæri til þessa návöldum á fleiri svæðum á Vesturbakkanum. Og brjóta bak svona vonir og drauma palestínumanna sjálfstætt ríki í framtíðinni. Við stöndum þar að leynda svolítið á svona vegamótum hvað það var þar núna og næstu mánuði verða held ég mjög krítískir hvað það var þar í Ísrael. Birta Netanyahu, forsætisráðherra Ísraels, hann kominn til Bandaríkjanna og hann ávarpaði Bandaríkjaþing núna rétt áðan. Já, hann gerði það. Klukkan 6 á íslensku tíma. Þetta var heimsókn sem var skipulögð fyrir nokkru og fellur auðvitað aðeins í skuggann af öllum þessum vendingum sem hafa verið í bandarískri pólitík sem fylgst með undanfarna daga. Tímasetningin á heimsókninni er kannski aðeins óheppileg líka á alþjóðasviðinu. Það er stutt síðan alþjóðadómstóllinn komst að þeirri niðurstöðu að hernám Ísraela í Palestínu sé ólögmætt. Og svo ekkert voðalega mörg þjóðþing held ég á Vesturlöndum sem myndu bjóða Netanyahu í heimsókn sem þessa á þessa dagana. En að því sögðu getur hann nú ekki kvarta held ég fyrir viðtökunum inn í þingsalnum allavega og það auðvitað löngu vitað að Ísraelsstjórn á mjög marga bandamenn á bandaríska þinginu. Stóru flokkarnir báðir hafa stutt dyggilega við bakið á honum og stjórnans og honum var alveg gríðarlega vel tekið með standandi lófataki alveg heillengi eins og við sjáum með þessum myndum og honum var eiginlega klappað lof í lófa eftir hverja einustu setningu í upphafi ræðunnar. Við skulum heyra aðeins úr ávarpi Netanyahus. It's a clash between those who glorify death and those who sanctify life. For the forces of civilization to triumph, America and Israel must stand together. Because when we stand together, something very simple happens. We win, they lose. Já, ávarp Netanyahus var býsna langt. Hann fór yfir víðan völl, sagði til dæmis að þau sem mótmæli stríðsrekstri Ísraelsmanna sé að taka afstöðu með illskunni. Hann dásamaði Biden og þakkaði honum fyrir að standa vel við bakið á sér á erfiðum tímum
og svona var mjög tíðrætt þessa samstöðu sem væri mikilvæg milli Ísraels og Bandaríkjanna til þess að standa saman gegn Hamas og gegn Íran. Svo búið hann sko framtíðarsýn nýja Gaza þar sem hann sagði að yrði þá stýrt af hófstilltari stjórnvöldum eins og hann orðaði það. Og öllu þessu var klappað bara rækilega fyrir. Sjálfsögðu. En hvernig dagskráin hjá honum að öðru leyti? Já, hann hérna auðvitað fyrst og fremst til að styrkja stöðu sína, gagnvart þessum helsta bandamanni sínu sem Bandaríkin eru og hittir þá alla helstu persónur og leikendur. Hann á fund með Joe Biden fráfarandi Bandaríkjaforseta á morgun. Það var vitað en vakti auðvitað athygli að Kamala Harris á hvað að vera ekki í þingsalnum í dag þegar hann flutti ávarpið en svo kom tilkynning frá Hvíta húsinu að hún ætli að eiga fund með honum á morgun sem er leiðis og þá var Donald Trump sem er leiðis búinn að boða til fundar og ég held að þeir hittist á föstudaginn. En það ekki allir jafn ánægðir með þessa heimsókn? Nei, nei, eins og kannski við var að búast. Og það má ekki gleyma því að hann ekki bara að styrkja stöðu sínu út á við, heldur einnig heimafyrir til að sína fólkinu sem að það fjölgar auðvitað í þeim hópi líka sem að gagnrýna hann heimafyrir, ekki síst vegna þess hvað illa hefur gengið að frelsa gíslana. Þannig að hann líka auðvitað með heimsókninu að reyna að sína þarna að hann eigi vini í útlöndum sem að standi með þeim. Það voru fjölmenn mótmæli við þinghúsið í Washington í dag áður en hann kom og meðan hann hélt ræðuna og þau hafa verið að færast í aukana svona þegar líða tekur kvöldið sjáum við. Það var stöku þingmaður sem mætti og klappaði ekki eða sýndi svona andstöðu sína svona með öðrum hætti í þingsalnum í dag og svo voru þau 39 sem að boðu forföll í þingsalinn bara til þess að mótmæla. All of us who care about our partnership both in America and in Israel should understand the enormous damage that Prime Minister Netanyahu and his current extremist government coalition are doing to our relationship and to Israel's standing in the world. So, Mr. President, it sends a terrible message to bring him here now to address a joint session of Congress. I think it's important to show like a visual representation that the American citizens don't support the policies of our upper class, they don't support the policies of our elected officials, we are in a rogue kind of administration that are disconnected from the people. Og þá að öðru, þörf á styrkingu og breikkun vega allt land segir framkvæmdastjóri hjá vegagerðinni. Lélegir vegir eiga þátt í alvarlegum umferðarslysum. Vegir eru of mjóir og þörf á að endurnýja bundið slitlag á meira en 2000 kílómetrum. Í júlí í fyrra varð banaslys á Snæfellsnesvegi við Hítará. Jeppi fór yfir og öfuga akrein og ók framan á húsbifrið og farþegi í henni 50 ára kona lést. Hún var ekki í öryggisbelti. Í skýrslu rannsóknarnefndar samgönguslysa sem birt var í lok júní segir að megin orsök slyssins sé að ökumaður Jeppans hafi sofnað við aksturinn. Önnur orsök var að breytt bundins slitlags var ekki í samræmi við gildandi hönnunarreglur vegagerðarinnar. Það ekki fyrsta sinn sem rannsóknarnefndin gerir þessa athugasemd. Akbrautin var með bundnu slitlagi og var að 6,2 metrar að breytt. Hún var með mjóum vegáxlum beggja vegna þar sem var aðeins 20 cm bundið slitlag hvoru megin. Snæfellsnesvegur stoppvegur. Vegurinn uppfyllir hins vegar ekki hönnunarreglur vegagerðarinnar stoppveg. Þær voru settar 6 árum áður en nýjasta klæðningin var lögð þarna á veginn 2017. Vegagerði byggt upp á löngum tíma en við minni aðgerðir eins og endurlögn slitlaga að þá erum við ekki að fara í stærri aðgerðir eins og brekkanir. Þótt til séu reglur þá sem sagt ekki farið eftir þeim fyrir en vegur byggður upp á ný eins og til dæmis verið að gera í Dölunum. Snæfellsnesvegur hefði átt að vera 8 metra breiður og þar af 7 metra breið akbraut. Fyrir svona mjóan veg samkvæmt skilgreiningu vegagerðarinnar miða við að mest 500 bílar á sólarhring farað meðaltali á árum veginn. Meðaltalsumferð á veginum á ári var hins vegar 1500 ökutæki á dag og sumrin mun meiri eða 2350 bílar á dag. Eru flestir stoppvegir landsins, eru þeir of mjóir? Kannski ekki flestir en stór hluti og eins og í samgöngu áætlun þá er verið að reyna að taka á þessu með uppbyggingu vega. Meir en helmingur burðalaga vega í landinu eldri en 20 ára. Við erum kannski með yfir 1000 km af vegu með burðalög sem eru yfir 30 ára gömul. Þau eru ekki hönnu fyrir að endast nema kannski 20-30 ár. Með við framtíðar umferð, en það stór biti framöndan. Ef litið á yfirborð vega með bundið slitlag, ýmist malbyggaða klæðningu og hve lengi þá eftir að endast, þá allt í góðu með 40% af slitlaginu í kílómetrum, því 5 ár eða meira eru eftir af líftíma þess. Þetta eru tölur frá því í janúar í fyrra. Þá voru 1-5 ár eftir af líftíma liðlega 20%. En ástandið verra með þau 38% sem eftir eru. Endingatími á 21% vegana var búinn
og meir en 5 ár voru komin fram yfir líftíma hjá 17% og það ekki fáir kílómetrar því 2250 kílómetrar af vegum landsins eru því með of gamla klæðningu eða malbygg. Á fáum árum hefur umferð á þjóðvegunum margfaldast. Á hringveginum þróunin svona frá aldamótum á dags meðaltali umferðar á ári á nokkrum stöðum. Eftir 2014 verður sprenging. Hún jókst hröðum skrefum fram að COVID og í fyrra var hún nær allstaðar búin að ná því hámarki á ný. Það þörf á styrkingu og breikkun vega allt land. Nýja bíó, eina starfandi kvikmyndahúsið á Akureyri, hefur verið sett á sölu. Framkvæmdastjóri Sambíóana segir síður vilja skella í lás og vonar að heimamenn sýni rekstrinum áhuga. Bíóhúsið var byggt árið 1929 og hefur allar götur síðan verið eitt af helstu kennileitum miðbæðarins á Akureyri. Lengi vel voru 2 kvikmyndahús starfrækt í bænum, en það breyttist svo fyrir 2 árum þegar að Borgarbíó var skellt í lás fyrir fullt og allt. Björn Ásberg Árnason, framkvæmdastjóri Sambíóana, segir ákvörðun fyrirtækisins tekna með það að markmiði að einbeita sér betur að rekstri á höfuðborgarsvæðinu. Hann tekur fram að reksturinn hafi ekki verið þyngri fyrir norðan en sunnan. Og tilhugsunin bíóleysi leggst ekki vel í heimafólk. Mér finnst hræðilegt ef það ekkert bíó á Akureyri. Ég nú ekki mikið fyrir að fara í bíó en það sama. Nauðsynlegt að hafa það. Mér finnst það mjög slæmt. Ég vil alls ekki missa bíóið. Mér finnst það svekk sko. Það er gaman að mæta í bíó og horfa á myndir og við erum með félögum að borða popp og kók. Já, ég fer alveg dálítið oft. Fór mikið síðasta sumar og það er mjög gaman að því. Mér finnst það eiginlega verra. Það hætt á því að ég veri bara alveg lokað. Glada. Mér finnst mjög fínt að fara í bíó, sérstaklega með barnið mitt. Hún finnst fínt að fara á nýjar teiknimyndir og svoleið sko. Það er alveg frekar leiðilegt. Þetta er svona, það er einhvern veginn allt saman farið úr bænum einhvern veginn. Áður fyrir var með keilum og leysatak, go-kart og allt svoleiðis. En núna einhvern veginn er eina sem er orðið eftir er bíóið og sundlaugin. Og núna virðist bíóið bara vera að fara, þannig að það er ekkert svo aðeinslegt sko. Og ferð þú oft í bíó? Já. Hvað heldur þú farir oft í bíó? Ég veit það ekki. Mjög oft. Hvað myndið þið finnast ef að bíóinu á Akureyri yrði bara lokað? Ekki gaman. Eruð þú leið? Já. Hvað skemmtilegast við að fara í bíó? Að horfa bíómyndina. Síðasta árið í Danmörku hefur verið að blautasta í sögunni. Sólþyrstir Danir og flest starfsfólk í ferðaþjónustu vona að það fari að stytt upp. Skål. Hvor er det bedste ud af det, ikke? Jo, vi kan jo ikke gøre noget ved det, så det er jo bare det bedste, vi kan gøre. Det er at lave sjov med. Þeir Ule og Gert eru meðal fjölda ferðalanga í fríi sem þurfa að gera það besta úr rennblautri veðurspánni. Og mælingar dönsku veðurstofunar styðja tilfinningu þeirra Dana sem finnst hafa ringt heldur mikið undanfærið. Danska veðurstofan hefur mælt úrkomu í landinu allt frá árinu 1874. Á þeim tíma hefur aldrei ringt jafn mikið yfir 12 mánaða tímabil og undanfarið árið. Vi holdt øje med vejrudsigten og tænkte, hvornår var det strandvejr, og egentlig så skulle vi til Jylland. Vi tænkte, der regner, så er det nu. Så er det krokodilletog. Veðrið hefur ekki síst áhrif á þau sem starfuðu ferðaþjónustu og halda út í stöðum sem gaman að heimsækja í góðu veðri. Hvis vejr dårlig, så sker der ingenting, så folk ikke lyst til at komme ud. Det klart, besøgstallet bedre på en dejlig solskinsdag end på en regnværsdag, men dem, der her, de tager det faktisk med ret godt humør. 1-1 nyter dog gods af vådvidrene. Det glæder jeg mig over, fordi så kommer der bare flere gæster. På årsbasis har vi en 20-25% flere gæster, når man kigger hen over et år, hvis det har været virkelig dårligt vejr, som man ser i år for eksempel. Það stundum sagt að fólk sé aldrei og gamalt til að leika sér. Norsk kona sem nýorðin áttræð líklega sammála því. Hún hélt upp á afmælið með rússíbana reið í skemmtigarði. Det var helt fantastisk. Det var en fenomenal dag. Med så mye overraskelser. Vi aldri hadde ventet at det skulle skje. Hun elsker Tusenfryd. Hun her hvert eneste år og feirer bursdagen sin. Hun har årskort som 80 år gammel, og hun drar hit alene på sånn «Nei, jeg skal bare en tur på Tusenfryd-typen». Þetta í 15. sinn sem hún heldur upp á afmælið í Tusenfryd, en í tilefni af stór afmælinu var öllu tjaldat til. I 1944 skjedde det noe spesielt om 16. juli. Da
ble nemlig dronninga av Tusenfryd født. Min dag er en stor applaus til Grete! Jeg tør jo ikke kjøre berg- og dalbaner. Jeg synes det litt skummelt. Ja, men du kommer inn med meg da. Kanskje jeg skulle gjort det? Ja. Spurt hversu lengi hún ætla að halda upp á afmælið í skemmtigarðinum, segir afmælisbarni. Já, til ég 100 eller sånt, tenker jeg. Og við byggjum ykkur velverðingar á því að það vantaði texta í þessa skemmtilegu frétt, en þarna sagði afmælisbarni að þetta hafi verið algjörlega stórkostlegt, yndislegu dagur, uppfullur af skemmtilegum glaðningi sem hún bjóst aldrei við að sjá. Og dóttir hennar tekur undir þetta og segir að afmælisbarni elski að koma þangað á hverju einasta ári, alltaf á afmæli sínu. Hún með áskort og fer þarna ein, hún segir bara ég ætla rétt að skreppa í Túsundfrúð og svo hún farin með það sama. En þetta var, hún fætt 1944, 16. júli, þannig að hún heldur upp á afmæli sitt þarna og henni var gefið gott klapp. Og hún hefur í huga að vera þarna og fara í rússíbanan alveg þangað til hún verið 100 ára og geri aðri betur. En við ætlum hins vegar að líta til veðurs. Á morgun verður breytileg átt, 3 til 8 metrar á sekundu og að mestu skýjað. Rigning með köflum verður á austanverðu landinu en skúrir vestanlands. Hiti verður á bylnu 10 til 18 stig og það verður hlýjast suðvestan til. En Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfur að loknum íþróttafréttum sem Almar Ormarsson sér í kvöld. Þrátt fyrir að Ólympíuleikarnir hefjist ekki formlega fyrir en á föstudaginn keppni í nokkrum íþróttagreinum hafin. Heimamenn í Frakklandi tóku til að mynda móti Bandaríkjunum í fótbolta karla í kvöld. Nú fer íbúum í Ólympíuþorpinu í París sífellt fjölgandi en starfsfólk ISI mætt á svæðið fyrir nokkru til að undirbúa leikana. Þar einn starfsmaður með þó nokkra Ólympíureynslu. Og leiki var í bestu deild kvenna í dag þar sem valskonur gátu tilt sér á toppin. Og þá ætlum við að rifja upp helstu atriði fréttatímans. Forseti ASÍ segir að launafólk ætla ekki að sitja hjá á meðan aðrir velta hækkunum út í verðlagið. Verðbólgan jókst í júlímánuð og heldur áfram að vera þrálátt. Forsætisráðherra Ísraels ávarpaði Bandaríkja þingi kvöld undir standandi lófataki þingmanna. Á annað 100 hafa verið drepin í borginni Khan Yunis á Gaza síðan Ísraels her hóf umfangsmiklar árásir þar á mánudag. Stór hluti þjóðvega landsins of mjór og bundinslitlega meira en 2000 km komið fram yfir endingartíma. Ekki hefur rengt meira í Danmörku undanfærið árið frá upphafi mælinga. Starfsfólki í ferðaþjónustu vonar flest að bráðum stytti upp. Ungmenni og Akureyri segja framboð á aðþreyingu hafa dvínað með árunum því sé mikilvægt að rekstur eina kvikmyndahús bæjarins leggist ekki af. Þessum fréttatíma að ljúka og nú komum að fréttum að íþróttum og veðri. Næsti fréttatími núna klukkan 10 í útvarpinu og nýjustu fréttir má að vanda finna inn á vefnum okkar rúf.is. En við á fréttastofunni, við ætlum að segja þetta gott að sinni verði sæl.